Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün yine yaramaz bebek kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Videoya geçerken arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olup videomu da beğenmeyi unutmadıysanız videomu beğenip bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz diyorum. İyi butonuna basarak eski videolara ulaşabilirsiniz diyorum. Hep birlikte başlayalım arkadaşlar. Korkunç ya. Bir şekilde olsun. Geldim. Buraları ben yaptım diye biliyorum. Evet. Oraya gideceğiz değil mi? Bir dakika arkadaşlar. Ben bunları yazmıştım. Tabii ki o kadar ezbere bilmiyorum ama hemen şimdi bakıyorum ve söylüyorum. Bakalım ne yazmışız. Evet. Şöyle biraz büyütelim. Amber tamam. Bitki geçersiz. Oradan bir şeye basmıştım ama. Bitki. Tamam. Tamam. Ne? İyice galiba. Dur. Buraya da evet. Tamam. Şimdi bunu kaydedeceğiz. Nasıl edeceğiz? Dur. Kaydediyor galiba yazarken ya. Evet bak otomatikman kaydediyor. Lockdown has been lifted. Crown Childcare thanks you for your patience.
Your eyes are opened, 225. Step forward and join us. At last, 225 has awakened and joined us on the yellow path. My devoted, the king turns his gaze upon you. From his tree came his children, and we nurtured their growth. We fed their hunger. Now its roots, strengthened by their feast, bring him to our world. Rejoice, Dr. Arkham. The last remaining seeker is crushed. The cat gained his trust and led a child to his refuge. Now the world door has been carved open. The Doctor is alone, adrift in ruin. Nothing will stand against us. Nothing will deny his growth. Nothing will silence his children. Soon, the king arrives! We are leaving. Okay. You, get up. This whole place is... not the face, you monstrous yellow child. Hold the leg. Get up. Come on. I'm so sorry, mate. I'll fix this. It was the cat. It must have been. She was the only... I need to get out of here. I feel young again. Very good. Get back! Come on. We can stop her. She doesn't know about you. You ready? We're gonna end this. Crown Childcare, the gold standard in babysitting. You have one new client message. Listen, I've just got home and your sitter has walked out. They were supposed to feed him. He needs to... What are you doing out of bed? I need a sitter now. Just send someone right away.
Herhalde galiba evin içinde kedi bulacağım gibi gösteriyor. Kediyi takip edeceğiz. Bir tane daha kitap bulduk mu tamamdır. June 2nd of 940. Painting travel continues to be the best way to journey between
Anlıyorum ben bak. Şimdi ben pil bulacağım. Nerede bulacağım ben saf pili? Hadi gidelim birlikte. Şu kediyi takip edelim. Yukarıya nereye? Tamir için yukarıya götür diyor. Buraya mı? Ha. Mürekkep. Ben mürekkep nerede gördüm ha? Burada dur. Değil mi? Bakayım aşağı. Buraydı. Mürekkep pasaj.
mürekkep aşağıda olabilir. Bakalım bir. Mürekkep. Burada mürekkep var mı ki ya? Yok. Mürekkep. Mürekkep. Yeni bir uçurucu. Ben şimdi sana uçurucu nereden bulacağım? Buraya yerleştiremezsin. Buraya yerleştireceğim. Atar mısın? Evet. Galiba sen benimle gel.
Neyse arkadaşlar burada bitireyim. Bir dahaki sefere kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.